Une fois, j'ai cru que je me mariais. Par un matin d'amour et de neige. Il était minuit quand je rêvais de ça. Il était minuit et je pionçais debout pour me gourer de la lance et de la boue dans l'encornure d'une porte cochère. Ah, quelle santé! Oui, je me mariais. Par un matin d'amour et de neige. N'avait qu'une jeunesse qui m'aimait. Qui était pour moi tout seul, ma chère. Et ça se brassait à la campagne. Loin des fortifs et loin d'ici, dans la salade et dans le persil, chez un bistrot qui faisait ses magnes. Il y avait une tablée qui était grande, et sur le nappe en damassé, du pain, du vin, des fleurs, de la viande, bref, un gueuleton à tout casser. Et autour, des parents, de la sauce, des groins de meufs ou de bons copains. Pas de me voir tourner un repas, content tout de même d'être à ma noce. Ma colombe, selon l'usage, se les roulait dans la blancheur. Et ses 15 berges et sa fraîcheur faisaient richement pas dans le paysage. Je revois ses airs de tourterelle, ses joues plus belles que de la Montreuil, et ses manières de me faire de l'œil comme une personne naturelle. Ses mirettes bleues comme un beau jour, sa petite gueule en cœur framboisé, et ses nichons gonflés d'amour que t'es pas prêt d'être épuisé. Et moi que j'ai l'air d'un vieux corbeau, v'là que j'étais comme un de la noblesse, fringué à neuf, pétant de jeunesse. Ça peut pas se dire comme j'étais beau. Je revois le décor. La table servie, la femme, la verdure et le ciel bleu. Un rêve comme ça devrait bien durer toute la vie. Mais j'étais tellement convaincue que ce que je raconte, j'étais vécu. Je ne me rappelais plus, le diable m'emporte, que je vivais sous une grande porte. Je ne me rappelais pas davantage au cours de cette fête azurée d'avoir avant mon mariage. Toujours moisi dans la purée. Les vieux carcans qui jamais se plaignent doivent comme ça avoir des rêveries. Ou ce qui cabotent dans les prairies comme autant qu'ils étaient poulains. Venait le soir, lampion, festin nouveau, pissoulé d'un bonheur immense, chacun y allait de sa romance, on gueulait comme des petits oiseaux. Enfin, ça menait l'heure la plus tendre. Après l'enlèvement en carriole. La minute où ce que le puits mariole ne doit pas toujours savoir s'y prendre. Dans une carrée, sourde et fleurie, dans le silence, c'est la tapisserie. Près d'un beau plumard à dentelle, engageant à la bagatelle. Je prenais ma femme et je la serrais pour l'enfant seul obligatoire, comme dans le chromo excitatoire, où deux poireaux se guinent de près aussi près de ma petite bourgeoise. Je crois que je sens encore l'odeur. Giroflée, ou de framboise, qu'étaient les bouffées de sa pudeur. J'ai jasé. Bonsoir, ma pensée. Mon lilas tremblant, mon lilas, ma petite maman rosée, te v'là enfin, te v'là. Quand j'étais seule, quand j'étais nue, crevant, crevée, loufoque, cacrante, à faire pouilleux. Où étais-tu, que faisais-tu? Ah, que de chagrin, que de jours mauvais, sans Carl, sans Béco, sans asile, que de goujats cruels d'imbéciles, si tu savais, si tu savais. Mais à présent, tout ça est loin. Viens-t'en vite au dodo, ma fleur. Bah vrai, c'est pas trop tôt que j'ai un coin. Ouais, poivre, là, le sang probloque. Vous feriez pas mieux que travailler, au lieu d'être là, roupillé, foutez-moi le camp, garde le bloc. Dans toute ma vie, je me rappellerai. Hein. La gueule de cochon malhonnête qui se permettait de m'interpeller parce que j'y bouchais sa sonnette. Alors, comme je l'ai reluqué de travers, il a sorti 3 revolvers, 2 canifs et son trousseau de clés. Et ça foutu à hurler. Au secours, à moi, à l'aide, maman. On me ratiboise, on me saigne, on me viole. Il n'y a pas de paix qui vienne à l'agent plus souvent qu'on verrait la fiole. Et moi, j'allais tâtard sauter et créer un beau fait d'hiver. Mal réveillé, mon songe d'été. Je me suis ensorée dans l'hiver.